I for di e siman ku ta bini akinan tur hende por tuma kontakto ku nos miembronan di Lions pa asina sa tur detayes di nos fiesta di karnaval. Nos tin, manera ku nos ta mirando awor akinan, nos tin dekor di nos futbòl, nos ta bisti na paisnan di pais ku ta kompetí den mundial. Esei signifiká ku nos Kon bisa nos fiesta di karnaval ta bai ta den e tema ei. E siguiente slide por fabor. Nos ta bai tin un introdukshon kortiku ku ami ta bezig ku kere kaba. Nos ta splika e tema di e fiesta, deskripshon di e fiesta, ta enkargo di Milaika, bandanan musikal ta bai ta na enkargo di Dino de Castro, parkeerplaats seguridat na ta enkargo di Gibi Goilo. Karchi, prijs, distribushon di karchi, a prijs di karchi na e kargo di Alan Goilo i finalmente nos presidente Dave Likelum lo bai klausurá i nos bai tin tambe un donashon spesial ku nos ta hasi tambe tur aña. Nos tema di e aña akinan, kiko lo por ta? Futbòl, Brazil, bon, e ta mundial, nos ta yama e aña akinan Karnaval Mundial. Next slide por favor. Nos ta mira e Carnaval Mundial y manera nos ta mira meskos ku Mundial y Carnaval di mes tin hopi fiesta y hopi hermandad ta tumando lugar den e temporadanan ey y nos ta kere esaki ta un bon combinacion pa nos por luid in aña 2014 cu e tema Carnaval Mundial. Mi ta pasa palabra mesora pa mi colega Milaika kende ta duna un detaye of duna mas detaye di e fiesta. I asina nos sigui ku tur nos otro koleganan. Bon tardi tur presente. Mi ta hopi contento di mira un sala hopi yen. Na manera ta un partido di futbol nos ta wak. Yen expectativa kico ta bay tin. Awel un bia mas Lions ta bin ku algu impreshoná, pa impreshoná hopi hende, algu espektakular, algu i un kombinashon sin igual. Nos ta bai pa hasi mundial di futbòl, pero kiko mas mihó ta na e pais ku e aña aki ta selebrá lo ta bai ta e host di e mundial, kual ta Brasil. Awor si nos bai combina e dos cosnan aki hunto, Brasil, cu ta conoci como un pais di carnaval, y tambe e pais cu ta host e gran mundial di e aña aki. Pues, e aña aki Lions a dicidi di haci carnaval mundial. Nos ta bai tur afo cu e fiesta aki. Manera bo sa mes por mira nos, nos ta bon prepara y e fiesta aki ta bai ta algo espectacular. For di momento cu bo yega WTC, bo ta bai tin e sensacion cu ta e stadion aya na Brazil bai yega. Bo ta pasa duna bo ticket y bo ta bai pasa door di nos salanan. E prome sala cu bo drenta y nana bo ta bai haya nos sports bar. Eidenan, tur persona ku ke ta un tiki mas trankil, ba kabi yega bo ta pasa drenta eidenan, bo ta bai tin e sensashon ku ta den un sport bar bo ta pa mira e gran mundial 2014. Manera semper de trader lo zorg pa tin un bar i un bar bufèt bon surtí pa nos. Eidenan bo tin un lounge area ku tur hende por disfrutá i tambe lo tin entretenimiento musikal. Djeinana bo ta pasa pa nos exhibition hall ku lo ta bai duna bo un sensashon ku magina bo despues di un wega di futbòl, un mundial ku tur hende tabata bon kansá despues di tende e resultado, bo ta bai bisa laga mi bai tira un bista kiko Brasil tin di ofresé. Pues nos exhibition hall, manera semper Lions lo bai transforma den esaki den algo increibel pa tur hende disfruta di e taste di Brazil. Tanto e carnaval pero tambe futbol, ke men un Brazil at night. Ke men ideanan mi ta kere e dos bandanan ku nos ta bai tin den lo bai bolto WTC por completo. E ta bai ta un ambiente sin igual. E aña aki mirando e bon éxito ku nos a tin aña pasá ku nos parti pafó na WTC, nos lo bai tin e parti ei atrobe. Einanan ta nos World Cup Stadium, Lions World Cup Stadium. Magina bo un stadion kaminda bo tin e tribuna, tur nos sponsornan ku ta presente aki lo tin nan. Signs nan pone rondom di e stadion, ke men ta manera bo por magina bo bo ta den un stadion ta wak un wega, un partido bon di futbol. Ke men tur kaminda lo ta bon dekora, De Trader lo zorg pa un catering tremendo, bar ta bon surti, anto e banda musical lo tei pa anima tur presente. Awor shownan kon bo ta bin e fiesta aki bisti? Akinan mi ke pa bosan laga bosan maginashonnan traha. Kon bo ta bai un partido di futbòl? Na e slide bo por mira diferente manera. Bo por bisti manera un rèfri, manera nos tin nos hostess awe akinan presente. Esaki ta un sexy rèfri. Pero tambe nos hende hòmbernan tambe por bisti na rèfri. Òf bo ta disidí, no, ami ta bisti na mi e partido ku ami ta simpatisá, e tim ku ami ta simpatisá. Bo ta hasi esei, bo ta pinta bo kara, bo ta spuit bo kabei. Pero akinan tambe lo ta bai tin posibilidat pa hasi esei. Mes bunita ku nos tur a keda awe ku nos bala den banda di nos kara, bosan tambe por hasi esei ora bosan bin e fiesta, bosan por spuit bo san kabei i tambe naturalmente manera Lion semper ta kustumbrá e lo zòrg pa duna bo un regalito pa dekorá bo bestuario, ke men bo bo òf un e ta añadí algu na bo bestuario. Ke men e ambiente na fiesta aki ta bai ta total, mi ta spera ku nos lo risibí hopi invitado, hopi fanatikada di futbòl i tambe di karnaval, pasobra ta bai ta pa tur hende gosa i pasa bon. Sea bo ta gusta futbòl òf ta karnaval, ta kinan bo mester ta. Mi ta pasa e palabra pa Dino ku ta bai duna mas splikashon di nos bandanan musikal. Carnaval Mundial, nos tema di aña. Natural sin sin por tin muziek pa haci e cos aki en grande, nos mester tin un line up di banda tremendo, tremendo. Manera Milaika tabata explica awor, nos tin nos diferente salanan caminda nos ta bay eigenlijk cambia total den diferente tema. E prome caminda nos a sinta aki den awe lo bira e Sala e sports bar. Anto den e sports bar nos ta bai tin Highway Band ku DJ Boogeyman lo ta bai entretené nos pa den e área kaminda bo ke ègt sinta rustig, tira un bista di weganan etc. Manera eigenlijk e un sports bar lo mester ta. Den e parti di e exhibition hall nos ta bai kambi'é totalmente ta bai bira Brazil by night. Nos ta bai hasi manera mi like a bin splika wori, nos ta bai hasi algo estupendo kaminda bo ta bai gosa un bòl. Einan nos ta bai tin e dos bandanan Era ku Dreams. Totalmente bestial nos ta bai tin aiki, kaminda nos line up ta bai ta tremendo pa e ambiente. Tumando esei nos ta kana bai pafó kaminda nos ta bai tin nos Lions World Cup set, los Lions World Cup Stadium, kaminda nos ta bai tin Gio Fuertisimo ku rhythm. Einan nos ta kulminá kaminda bo ta sinti bo netamente den un stadion en grande. Pensando esei naturalmente ku tur e muzik ku bandanan no ta nada di un fiesta si e hendenan mes ku ta bai parti ku ta bai bin ta bai gosa i baila. Ke men di bin bin gosa di nos muzik bin gosa di nos tremendo bandanan e aña aki nos tin un line up fuerte meskos ku kalke mundial lo tin nos bandanan ta representando fuertisimo aña aki. Eigenlijk ke pasa palabra awor aki pa Ellen, pa Jimmy Toy.